Iyako engka tau lo sompa, lo massappa dalle, tau melo buka usaha, suro jamai sempajangnge. Magai, pasti lagi mudahkan ko Puang Allah Ta'ala. Yang kakama tau melo lo sompa, suro jo jamai nappa jokka. Atau mau buka usaha, tasuro pamulai jolo sempajangnge nappa buka usahana. Kemudian ada Nabi katakan dikasih maghfirah di setiap lafaz yang dia baca. Jadi carana ijama, wedding wettu duha, wedding to wettu tahajud. Jadi yako meki jamai wedding wettu duha. Iniakangi sekaligus sholat sunat duha. Arua rakanna. Cuma panguppuna, qul huwallahu akka 15 sirakangnge. Tidak diganti surahnya. Rakaat pertama surah Al-Ikhlas 15 kali. Rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali. Puraki mabbere salla to makedde si malai, makotoro, qul huwallahu akka 15 sesudah Fatihah. Arua rakanna, jangan dikerjakan terpisah, dikerjakan sekaligus selama sebanyak delapan rakaat. Purai matu mabbere sellengi, jangan merubah posisi duduk. Langsungi tabaca tasebbena. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Jangan lebih, jangan kurang. Kemudian yang kedua, bacai salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, akka 70 to. Dan doanya tidak ada ji. Kita mau berdoa tidak masalah. Tidak berdoa tidak apa-apa. Iya, arua rakanna. Kerjakan walau hanya sekali di bulan Syawal. Jadi engka puasana tu, engka sempajanna.